Pamiarsa, Dinas Pertanian Kabupaten Tabanan nglintangin bidang peternakan dan kesehatan hewan, sayan nincapang pamargi vaksinasi penyakit mulut dan kuku PMK ring sampi miwah bawi duen kramane. Vaksinasi PMK inucap kaaptiang mamargi 80% saking populasi sane wenten ring 15 Desember sane jagi rauh. Anutin data saking Dinas Pertanian Kabupaten Tabanan, vaksinasi PMK ring kawentenan sampi saking kawentenan 30.000 ukud sane sampun polih vaksin inggih punika 17.000 ukud kantos tanggal 19 September. Wenten 5.000 ukud sane mavaksin ring PKM tahap kapertama, 9.000 ukud antuk vaksinasi PMK tahap kaping kalih, miwah 2.000 ukud ring vaksinasi PMK booster. Selanturnyane, vaksinasi PMK bawi antuk kawentenan 40.000 ukud sampun mavaksin ring kawentenan 13.000 ukud. Selanturnyane, vaksinasi PMK bawi antuk kawentenan 40.000 ukud sampun mavaksin ring kawentenan 13.000 ukud nglintangin vaksinasi PMK tahap kapertama. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan Dinas Pertanian Tabanan, Gede Eka Parta Aryana maosang, ketahnyane pamargi vaksinasi durung mamargi kantos 50% saking kawentenan populasi sampi miwah bawi sane wenten. Nyelehin saking kahanan inucap, vaksinasi PMK pacang sayan rajeg kamargiang. Utsahan inucap taler kasokong ring kawentenan vaksin. Rauh mangkin wenten 3.000 dosis vaksin PMK tur sida nunas malih majeng Provinsi Bali, yening stok vaksin sampun telas. Sasaran vaksinasi PMK nenten wantah kauletang ring Kecamatan Baturiti, Kecamatan Penebel, miwah Kecamatan Marga sane pinaka genah pinih akeh madue kawentenan sampi ring Kabupaten Tabanan, nanging pacang kalimbakang ring samian kecamatan. Pamargi inucap kaaptiang sida nagingin anceng kantos 80% saking kawentenan populasi sampi kantos tanggal 15 Desember sane jagi rauh. Bisnis Bali nguningayang.